Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati, maa boin, baf báin, beggún gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, añí gom así. Hédmot ar Sehétor Tonzimor torfóttun añí mastor Abdul Korim aijja házir óiyi fañssúa tablet loiyóre. Ze báiyaindóttun blood pressure high ói zagói, é báiyaindólla buli fañssúa tablet loiyóre házir óiyi de, fañs dhoilla tablet. Ziínore háile blood pressure high óiye de íntu normalot mazé aái zaibói. Toi íba háibar torika óilde dine uggúa hoón. Blood pressure zodi bicí no de óile, zodi 180-r uore giyói de óile, dine duwá hái faribó, binná uggúa, azinná uggúa. Zodi ki yáttun aró hom asé de óile, dine uggúa háibo. Bóra feçot hái faribó, háli feçot mazé yó hái faribó. Tóile añára sai, foila cúrut mazé amlodipine, yar baade losartan, yar baade telmisartan, yar baade enalapril, yar baade ramipril. E fañssúa iínoré de asé háibo de blood pressure high óile. Ze báiyaindóttun, beci issá de asé, dhoóñr dhoóñr de asé, murubbi ókkolóttun de asé beci issá ó. Hétolla onorálla de asé añí fañssúa dabai loi aiccí. Tóile onorá iínoré gom gorí kiyal goríba. Yar baade onorá de asé bídiyoré sai share goríba. Ze honó kiyár górot mazé foóñse fon share goríba. Kiyólla hoilé añára de asé Hédmot ar Sehétor Tonzimor torfóttun de asé koume zeén biyaram loi duk no fa de sistem yían loi añára bídiyo ókkol banai. Hás gorí onorá zeto kisímma biyaram asé, biyaram ín saibólla soódde óile YouTube or mazé zai RTCOB fañssúa órof ín maille montor onorár muúntu aibó, tóile onorá híinoré de asé sai faribá. Yar baade fottíggua báiyainde share goríba. Onorár mobailot mazé faibólla buli de asé subscribe gorí rakíba, like goríba, ar kúb share goríba. Incáalla fottí din de asé onorálla héndilla de asé uggúa no uggúa bídiyo loiyóre aibólla buli de asé acá ummid asé. Hétolla fottíggua báiyainde kiyal gorí nizor koumolla, nizor koumor faida óde héndilla, nizor koume de asé biyaram ókkolóttun basi faribólla. Toi hár uggúa báiyainde kucíc goríba, hás gorí de asé onorá nizeo sáf takibólla kucíc goríba, oinno báiyaindóre.